Nii, elukad ootavad, et läheks seiklema või? Tähendab, sööme ära ja siis hakkame minema tripile, et mis siis hommikusöögiks on. Ta ütleb ilus välja nägema, nii et. Hea küll, loomad autosse ja tõmbame minema. Nii, elukad lähevad peale. Üks elukas on peal, teine. Oot nii. Jaa, läheb sõiduks ja. Täna saate oma ette telkida siis. Meil on sükene trikkvaruks täna, et meil on 2 telki kaasas. On loomade telk ja on meie telk. Ahoi kotkad, mis toimub siis? Oleme Leevi lõkkekohas siis nüüd lõpuks kohale jõudnud. Ja jah, panime ülesse täna siis 2 telki. Et üks telk on meile omale ja teine telk on siis meie loomadele. Et Timmu on siin telgis juba tegelikult maganud. Aga meie Bella veel ei ole, see on temale esimene telkimine. Ja jookseb siin vabalt ringi ja meil läks selle kohaga natuke hästi ka. Et kui siia hakkasime keerama kruusatee peale, et siia telkime tulla, tuli meie ees 2 autot, noorem seltskond. Ja kohe oli mingisugune auto veel, 3. ka meie taga sõitis, ehk siis siin nagu õudne tunglemine oli siia, aga siin olid ees mingid vanemad inimesed. Ja ma tulin juttu rääkima lihtsalt siia. Ja näha oli, et nad ööseks ei jää ja siis nad pakkusid ise välja, et nad tunni pärast lähevad minema. Et me nii-öelda siis võime siia jääda. Ja ka siis me jäime nii-öelda nagu järjekorda, et panime telgid juba püsti ära. Et kui nemad ära lähevad ja siis järgmine punt kohe jälle ette sõidab, et siis on näha, et inimesed plaanivad ikkagi ööseks jääda siia. Ja siis nii oligi, panime telgid püsti, ise passisime kuskil eemal põõsas seal. Jõime õlle, et millal siis eelmine eest ära läheb, et nii ilus ilm ja ilus koht ja õudne tung siia inimestel. Ja mis siin siis on? Ongi siin Võhandojõe kaldal. Siin on siuke äge kõrge koht. Vaatega. Lõkkekoht. Istumisalune katusega. Ja vaatame, kas puid ka on. Paistab eemalt, et on. Jah, täitsa paistab, et on. Meile jagub. Ja kas siin on jälle see magamiskohaga või versioon? Me vaatame teiselt poolt, kas saab kuskilt ülesse ka. Ja täitsa on. Tegelikult saaks isegi siin magada. Praegu sääske ei ole veel. Et üks viimaseid sükseid aegu, kus veel sääske ei ole. See on täitsa mõnus. Aga me hakkame madratsid siia panema. Meil on juba telgis. Et oleme siiski telgis täna. Aga jah, et täitsa sükene viimane hetk veel sääsked ette telkida. Et siuke varsti hakkab see õudne aeg, kui tulevad need verejanulised elukad välja. Vaatame vetsu ka. Siin kohas ma tegelikult olen ennem ühe korra luurel käinud. Et ükskord me sõitsime siit lähedalt mööda Raunoga ja siis me tulime korra põikasime siit läbi, vaatasime selle koha üle ja siis oligi kohe teada, et siia me ükspäev telkima tulema ka. Et niisugune äge koht ja mitte väga kaugel meist. Et jah, näed, puhas paberit on, ikka on. Väga hea. See on niisugune traditsiooniline ring alati. RMK lõkkekohtades käib kõik läbi ennem ja siis istub maha ja hakkab toimetama. Et vaatame. Kairitil oli mingi plaan siin süüa ka teha loomulikult. Ja mis süüa ta teeb, räägib nüüd ise kohe. Kõigepealt tundub, et antakse hoopis kassile süüa. Ja mis siis pärast söögiplaanid olid? Ma arvan, et purksi. Purksi ja midagi oli veel plaan. No kui kõhud tühjaks jäävad. Siis veel pada värki ka. Midagi tõelist. Ja kass magab meil telgis puuriga, sellepärast, et tal võib tekkida vajadus välja saada sealt telgist jõuga ja siis ta hakkab lihtsalt küntega ennast välja lõhkuma. Ja me arvamegi, et selle puuriga on tal vähe soem ka. Siit puurist viskame üle veel pärast mingi kampsoni või mingi soema asja. Et siis ta kehasoojusega enda selle minikuudi veel
soojendab ülesse ja see loom, noh, see magab niikuinii õues juba praeguste ilmadega, et mis siis, et siin öösel -5 lubab. Sellel elukale ei ole siin külm ega midagi seal telgis. Ja temale pandi ka nüüd söök ette. Mis ta siin sööb siis? Oma lemmik krõbinaid, Darlingu krõbinaid. Ja ega midagi, toon puid juurde. Ja hea on, et eelmised jätsid meile siia ilusti põlema kõik, et ei pea ise tuld alustama. Väga selge. Puid juurde ja vaatame siis, naudime kevadist päikeselist ilma. Jah. Et siin on tehtud sükest huvitavat puulõikust ka, ma vaatan. Et ma nagu kohe tükk aega mõtlesin, aga ei saanud nagu aru selle asja mõttes siin, et 3 puud on võetud niimoodi nii kõrgelt maha. Aga miks? Et miks nad nagu kännu pealt pole võetud? Ja ülejäänud siin on ju kõik kännud. On võetud nagu peab. Aga jah, need 3. Et mis selle asja mõte nagu on? Ei tea. Aga läheme, kolame natuke ringi ka. Vaatame siin samas platsi ümbruses, me kaugele ei lähe. Et siin on huvitav see muidugi pinnase vajumine. Et juurikad on kõik õhku jäänud, aga siit nagu läheb nagu mingi rada, nagu keegi oleks siit käinud. Ei teagi, kas see matkarada lähebki siit läheb see RMK matkarada ka ju, siit platsi pealt läbi, aga kas see lähebki nüüd siit samast alt siis või? Et noh, ma ei tea, natuke käime, vaatame, mis siin on. Mis hauk siin on? Vella, tule võtta hauku. Aga siin vist, siin pool midagi huvitavat polegi vaadata. Ennem läksid ühed kanuutajad mööda või siis kajakitajad. 1 kanuu ja 2 kajakki. Aga noh, mingi rada siit nagu läheb, kas siis kalamööd on siit käinud või loomad või ei tea. Ega siin tegelikult midagi eriti vaadata ei ole. Mingi hauk. Ja siin on üks trepp, mis läheb alla tõenäoliselt, et vett kätte saada. Sellepärast, et või ujuma minna või ma ei tea. Sellepärast, et seal lõkkekohas, kus me olime, oli päris kõrge nagu see minek. Et sealt ei saa alla vett kätte. Aga vaatame, kas siit saame. Siit trepist. Jah, et mis siin siis toimub. Mis see siis on? Siin on kedagi üritatud matta või siin on midagi välja kaevatud lihtsalt. Mingi eluks on kaevanud välja siit mingi vaiba. Aga jah, võt siuke vaade siit sinna lõkkeplatsi poole, et jah, sealt ei saa veel hästi ligi. Siit siis saab. Aga noh, ujuma siit küll ei läheks. Igasugused oikas ja jamad sees. Ja. Kohe näe, loom läks ka jooma. Nii, ja töö käib, jah? Jah. Niimoodi siis, kilekotiga. No muidugi, sügab siin koera ennem ja siis tulebki... Mõtlesin, et sa ütled midagi, muud sügab siin koera, aga koera jah. Et ühesõnaga jaa, et noh, me peame ikka puhtalt tegema kõike. Kuule, ma tegin käed puhtaks, ma lihtsalt ei taha, see läheb küünte alla ja ma ei taha pesta, siin on nii külm vesi. Ja. Mitte, et mu käed mustaks. See läheb ka burgeri vahele või? Ei lähe. Nojah, ühesõnaga, siit tuleb siis burgeri kotlett. Ja mis veel burgeri vahele läheb? Või vaatame pärast või? Vaatame pärast, ma ise ka veel ei tea. Ei tea. Ma ostsin kõike kokku ja vaatame, mida paneme. Nii, Bella, mida teeme, ah? Panin enne vorsti siia kõrgele, et Bella kätte ei saaks. Aga ta vist ikka saab. Enne ta laua pealt tahtis süüa seda. Ja Bella jõudis vorstini. Ma räägin, talle ei meeldi, kui ma filmin. Siis ta ei tee sigadusi enam. Ja muidugi, tule alla sinna.
ma ütlesin tegelikult kassile, et tule alla, mitte vorstile, aga okei. Oligi. Mitte küll nii kuum, aga... Nii, saiad läksid ka korraks sooja, aga siin tuleb kohe kiiresti tegutseda. Kohe keerab teistpidi ka. Need lähevad kõrbema muidu. Need ei taha kaua kuuma saada. Ma arvan, et peabki juba vaatama. Ja. On. Siin on süsa all, näed, juba hakkab kõrbema. Juba kõrbeb, ega siin ei käi. Siin ei ole kaua vaja. Kotletid on seal ju muidu, ma ei toonud neid siia. Jah. Tood, ei too. Teeme muidu jänäsetoidu selle. No, Tood? ma ei tea. No Kas too ma saan? siis, saad küll. Pingi peale ilusti, Nii. järgmine istub. Et ta suraks. Nii. Mis me nüüd paneme? Hästi palju maltsa sulle, see on sulle lemmik. Nii. Ei tea, noh. Jah, Lähme seda ka. kukub vahelt ära kõik. Ei kuku. Meil ei ole seda nurka, kilest nurka, mille sees süüa. Okei. 1, 2, 3. Ma unustasin sibulat vahele panna. Kui hea. No. Kui hea. Kui hea. On küll. Nii, ja ega siin polegi midagi. Natuke istusime veel lõkke ääres ja juba on pime ja ega tegelikult pikalt ei taha üleval olla enam, et elukas läks puuri ja paneme nad nende telki ära. Ja vaatame siis. Elukale lähevad. Pane sinna serva rohkem ta. Pane nii, et Timmu mööda mahub. Serva nagu niimoodi, jah. Ja need augud oleks kaetud kõik. No juba. Elukas on ees, Timmu, ott sisse. Näe, Ja tööd nunnud. kohe teab juba. Tõmban sääsekaga. Ei tõmba sääsekat. Lukud üles on. Jah. Nii, loom nagu teadis kohe juba, kuhu minna. Tavai. Ja tööd. Ja tööd elukad. Me lähme ise ka nüüd, kohe me käime korra veel autos ära. Võtame viimased asjad ja lähme ka kõik ära. Ja. Hommik on käes. Öösel oli kõvasti külm, lubas. Kõik on jääs. Nii et lubas -5, ju nii oli ka siis umbes. Aga noh, ma käisin mingi kosel, mingi ennem kuute. Et siis oli ka jah, õues oli rame külm. Timmu lasime ka pissile korra ja siis kassi ei hakanud välja võtma sealt puurist. Aga noh, okei, nüüd aeg välja ronida ja kell on nüüd 8 läbi juba ja lasta kass ka kusele. Timmu kohe teeb hääli sellele. Oot, üks loom tahab veel pissile, Kairit tuleb ka pissile lasta, et õige ja. Nii kuidas oli, külm oli või? Nii ja see oli. Mul oli vahepeal palav kusjuures isegi. Mul oli ka õhtupool oli palav. Ja kui mul on palav, see on nagu midagi väga-väga uut, sest mul on kogu aeg külm. Aga kui praegu nüüd pea välja võtad, siis tunned niisugust imepisikest, niisugust minivihma nagu. See on niisugune kummaline, see on vist sellest, et see Timmu pises telgi peale. see härmas jama siin kuidagi sulab niimoodi, et mingid imepisikesi tilkasid nagu näonahaga tunned, tilgub nagu näkku, et see on nagu kummaline. Mul ei ole niisugust asja kunagi külmaga ennem on nagu külmaga telkides. Need on niisugused nähtamatud tilgad, aga näonahaga tunned, et midagi nagu tuleb, sest see päike hakkab juba nagu sulatama seda, et ja magamiskotid on muidugi pealt on täiesti kondentsi täis.
mul on padi. ja siis ongi, et õhtupoole ööd oli hullult palav, higistasid Arva ära, millest mu padi märg on. hinge õhust. Ei. Mul voolas ila padja peale. Päriselt, mingi hetk ma tundsin, mingi pool mu kätt oli ilane. Ei no. Ära kuivanud juba, aga noh. Ei no, mul on see kondentsi värk, mul oli nii jõhkrad palamine, topeltpõlgapskotid üksteise sees. Et õhtu oli nii räme palav, aga ma ei viitsinud nagu midagi ette ka võtta selles suhtes ja siis noh, higistasin lihtsalt täis ja sellest ongi magamiskott pealt. Räme siukene märg. Noh, eks see ilmastik ka. Kus on see vihm? Siin oli üks teine koer ka. Just tuli, kui me telgist välja hakkasime ronima, suur ümmargune elukas. Et siis me ei julgenud timpsi lahti lasta. Aga nüüd laseme selle ka välja, näed, see on juba nii ärevil siin. Läbi telgi nad nuusutasid siin üksteist. Ja kass ka. Lops! No mine kuse. Ja vaatame, mida see elukas siin teeb siis ka. Nii. No nii, oled ka elus. Lopsti. Vaatame siis. No. Mine ka kusele kohe kusele. Hops. Timmu, tule siia. See nüüd otsib oma sõpra. Tule teeb esialgu sellest kuuse oksarisust, mis siin igal pool vedeles. Pane need sinna ühte kohta kohe ja siis kui vaja, paneb halgu peale, aga tegelikult vist pole vajagi, seal telgi taga vedeleb ka kuuse oksarisu igasugust, et mis ma siin neid suuri halgusid hakkan lõhki ajama üldse. Pole vist mõtetki. Nii, asjad siin enamus on pajas, suitsuvorsti, mis siin on, kapsast, sibulat, ma näen porgandit. Nii, meil on soola, pipart, kajannipipart ja karrit. Nii. Ja tilli on ka. Ja tilli ka, jah. Paneme neid ja siis tõstame tulele. Nii, ja läheb peale. Mis asi? Kartul ja lillkapsas. Kartul ja lillkapsas. Oota, ma toon midagi segamiseks ka. No, vaata, lusikas või midagi. No nii, nüüd ta valmis sai. Hapukoort läks ka peale. Ja noh, pole hullu midagi. Päris hea sai. Jah. No nii, viimased asjad kokku ja kodu minema. Aga noh, need asjad tulevad veel kodus lahti, kõik magamiskotid ja telgid, sellepärast, et need on kõik märjad, et me ei jõudnud siin ära kuivatada. Ja. Aga ega midagi, oli nii seekord ja davai, kerige magakratid ja näeme järgmises.